bagaimana apa yang dicakap oleh Dr. asal Jordania ini memang betul-betul sangat membanggakan aku guys ya. Sebagai kita warga Asia Tenggara semestinya bangga dengan adab semacam ini guys ya. Bahwa dosen atau guru tersebut sangat-sangat kagum dengan apa yang dilakukan oleh murid-murid Malaysia ini guys ya. Dengan memperhatikan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat datang di LSFN Channel. Halo guys, apa kabar Anda semua di sana? Tentunya aku sangat berharap semoga kita semua dalam keadaan baik-baik saja. Bukan hanya kita, bahkan seluruh keluarga kita dan semua orang yang kita sayangi beserta orang yang ada di sekitar kita. Semoga semuanya juga dalam keadaan sehat dan semoga kita diberikan kemudahan dalam rezekinya, dalam kita mencari nafkah, dalam kita mengais rezeki setiap hari dimanapun kita berada. Amin. Hari ini aku sangat senang sekali guys karena kita dapat bertemu lagi di video ini. Dan hari ini aku akan membahas tentang adab ya guys ya, bahwa orang Malaysia itu sangat-sangat terkenal dengan adab ya, budaya adabnya ya guys ya. Nah, di sini ada salah satu dokter atau pengakuan dari dokter asal Jordania ya guys ya, yang bernama Sheikh Said Fodeh ya guys ya, Sheikh Said Fodeh ya, yang menceritakan tentang pengalamannya 10 tahun lalu mengajar kurang lebih 500 mahasiswa asal Malaysia ya guys ya. Dan dia di sana dibuat sangat terkagum-kagum dengan adab yang dilakukan oleh para pelajar Malaysia ini guys ya. Dan ini sangat berbeda dengan apa yang dilakukan oleh pelajar-pelajar asal Arab Saudi guys ya. Nah, di sini bagaimana perbedaannya kita akan melihat ya guys ya, tentang pengakuan dari dokter tersebut dan adab seperti apa sih yang ingin dikulik atau yang ingin diberitakan oleh dokter ini guys ya. Oke, sebelum kita ke videonya, langkah baiknya bagi kalian yang belum support silahkan kalian subscribe terlebih dahulu dan aktifkan notifikasi bell agar tidak ketinggalan update video terbaru dari channel ini. Langsung saja kita mereaksi video ini dalam hitungan mundur 3, 2, 1, play. Assalamualaikum guys, Brolah TV di sini. Waalaikumsalam. Jangan lupa like, share dan subscribe. Brolah TV di sini, jangan lupa like, share, subscribe dan notifikasi bell ya. Brolah TV guys, jangan lupa. Pelajar Malaysia, ilmuwan cerita perbezaan mengajar orang Arab dan juga orang Malaysia. Nah, ini dia ya. Sebelum teruskan, jangan lupa like, share dan subscribe ya. Jangan lupa guys, jangan lupa. Dalam menuntut ilmu, adab adalah perkara paling penting yang ditekankan bagi mencari keberkatan agar para penuntut bukan saja mampu untuk mendalami dan menguasai kita pause sesuatu. Dan kita lihat ya, iman, adab, ilmu dan diamalkan ya, seperti itu ya. Oke, kita coba play lagi. Bidang atau disiplin, bahkan bersifat rendah diri dan menghormati ilmu. Melalui adab yang dijaga akan terselah kesungguhan dan usaha dalam menuntut ilmu, kerana kedua-duanya tidak dapat dipisahkan seperti yang diungkapkan oleh Imam Malik, iaitu pelajarilah adab sebelum mempelajari sesuatu ilmu. Seorang ahli teologi yang berasal dari Jordan, Dr. Sheikh Said Fodeh menceritakan pengalamannya pada 10 tahun yang lalu, di mana beliau mengajar lebih 500 pelajar Malaysia di Egypt dan dia mengaku bahawa dia kagum dengan sikap pelajar Malaysia dalam menuntut ilmu. Kelas yang dihadiri oleh pelajar lelaki dan perempuan dari Malaysia telah berlaku secara berturut-turut. Dalam erti kata yang lain, mereka berada di dalam kelas dalam masa 3 hingga 4 jam dan kelas terus berlangsung sehingga lewat malam. Katanya, lewat demi malam Tuhan, ya. saudara yang dikasihi, saya tidak mendengar satu pun pergerakan kecuali dari tidak ada orang Arab yang ikut saya. Mereka yang banyak bergerak
Maksud saya, 4 orang yang datang bersama saya, iaitu sahabat saya. Berikut adalah videonya yang dikongsikan di Twitter @IBN Awesome. Baik, kita pause guys ya. Ternyata adab seperti ini yang membuat banyak orang kagum ya guys ya, terutama dari dokter ini guys. Dan ia tidak melihat pergerakan ya satupun orang-orang Malaysia saat beliau sedang mengajar di kelas tersebut guys ya. Dan beliau hanya mendengar pergerakan dari orang-orang Arab Saudi guys ya. Mungkin pergerakan dari gestur tubuh dan pergerakan dari lainnya guys ya. Namun begitu sangat disiplinnya dan menghormati dosen yang sedang mengajar ya guys ya. Begitulah adab orang Malaysia. Begitu mereka sangat memperhatikan tentang apa yang diberikan oleh dosen ini guys. Luar biasa ya adab orang Malaysia, dan ini layak ditiru guys ya. Ini demi kemajuan, karena kalau kita mempelajari dan dengan sungguh-sungguh memperhatikan guys ya, tentunya itu akan masuk ke sini dan juga ke dalam hati kita guys. Adab orang Melayu. Muhammad Umar Mustafa. Said for Muhammad their Umar praises Mustafa. the incredible adab of Malaysian student of knowledge, iaitu dikongsikan pada 1 Jun 2020. Salah seorang ini bersandar 2020 yang lain duduk ya guys dengan ya. cara yang sangat pelik. Manakala yang lain, iaitu pelajar Malaysia, mereka memegang buku nota mereka dan menulis. Katanya dalam satu rakaman video yang dibuat naik oleh Muhammad Umar Mustafa. Melihat situasi ini telah membuatkan saya benar-benar kagum. Manakala 4 orang yang datang dengan saya, merekalah yang banyak bergerak dari antara mereka semua. Bersandar membetulkan postur mereka setiap beberapa saat. ولذلك أنا قلت في بعض الدروس في مصر، كان قبل حوالي 10 سنوات أو هيك شيء أو أقل قليلا، كان في درس أكثر من دون مبالغة أكثر من، بديش أقول 2000، مش أقل من 500 واحد، أكثر من 500 واحد اللي يحضر في الدرس، شباب وفتيات من الماليزيين. وكان هذا الدرس طال، يعني طول، وأنا كنت أعطيهم في شرح السنوسية. وثاني يوم صباحا كنت على سفر، يعني أريد أن أسافر الساعة 10 أو كذا، فأنا تعبت، فبقي الدرس استمر لحد الساعة تقريبا 12 ونصف، فهلكت يعني تعبت جدا، وهم جالسون حوالي 3 ساعات ونصف وأنا أدرس. والله يا أخي الفاضل ما كنت أسمع واحد منهم يتحرك إلا في 4 من العرب هم اللي كانوا يتحركوا، 4 جايين معي أصحابي، يعني واحد مرة يكوع، واحد يجلس، واحد يمد إجريه، يعني فعلا. والبقية كلهم والله ماسكين الدفتر وبكتبوا، وكل ما أحكي إشي كلهم بنفس واحد يقولوا ويكتب النتيجة. أسأل سؤال نعم نعم ويكتب كلهم شباب وبنات. وأنا فعلا هذا الموقف أذهلني. 4 أصحابي، يعني أصحابنا جايين معي، يعني هم الوحيدين اللي كانوا يتحركوا من بينهم ويجلس ويغير جد وهكذا. عرفت كيف؟ Rakaman video ini telah mendapat pelbagai reaksi pengguna Twitter. Ia telah Baik guys, kita pause di sini guys ya. Dan aku benar-benar dibikin kagum dengan perilaku tentang murid-murid dari Malaysia ini guys. Dan aku ingin tahu mengapa mereka semua dengan serentak dapat melakukan hal yang sama guys, dengan berdiam diri dan hanya memperhatikan guru atau juga dosen. Dan bagaimana mereka melakukan itu secara bersamaan guys, serentak. Aku juga ingin tahu hal itu. Silahkan kalian komen aja di bawah. Kita play. 1000 kali dan mendapat 3,500 tanda suka. Kebanyakannya daripada 3,500 tanda dengan suka. kata-kata Syekh Said Fodeh. Manakala ada daripada mereka yang mempersoalkan bagaimana hanya pergerakan kecil boleh dianggap tidak menghormati guru dalam menuntut ilmu. Kata Dylan @DylanNi01, I'm sorry, but what's about adab? The people who move, that doesn't mean they don't respect him. I mean, he said they move, that's it, and not doing anything bad.
I'm talking about the concept of adab, not comparing Malaysian and Arabs. But the adab word, I can't get it. Maksudnya, saya minta maaf, tetapi apa maksud dengan adab? Orang yang melakukan pergerakan kecil itu tidak bermaksud mereka tidak menghormatinya. Maksud saya, dia mengatakan mereka bergerak dan tidak melakukan sesuatu yang buruk. Saya bercakap mengenai konsep adab dengan tidak membandingkan Malaysia dan Arab, tetapi perkataan adab itu sendiri saya tidak faham. Kata seorang pengguna Twitter dengan nama Dylan. Baiklah, beginilah penjelasannya. Sebenarnya umat Islam seharusnya mempunyai adab yang baik dengan guru. Kami diajar sejak kecil Betul sekali, untuk guys, ya. menghormati guru kami. Sebilangan dari anda mungkin menganggap tidak mengapa untuk bergerak, tetapi bagi saya, untuk duduk dan mendengar serta berjihad melawan rasa letih dan gelisah adalah tanda seorang ulama yang sejati, kata seorang lagi pengguna Twitter. Hukim Ismail, iaitu di @HakimIsmail95. Katanya, salah satu budaya Melayu yang telah meresap ke dalam masyarakat Arab adalah adab dalam majlis ilmu. Pelajar Melayu di Mesir telah berjaya bawa satu indikator baharu tentang adab sehingga para masyaikh Al-Azhar mengiktiraf dan mengaplikasikannya dalam kelas mereka. Dia menambah lagi bahawa budaya Arab selalunya akan bertanya soalan ketika kelas sedang berlangsung atau mereka akan memotong syarahan guru mereka. Manakala ada pula yang berkali-kali mengganggu perjalanan kelas. Berbeza dengan pelajar Melayu, biasanya mereka akan bertanya hanya selepas tamat syarahan. Setelah dibuka sesi Q&A, baru ada soalan. Di dalam ucapan yang dikongsi Adabnya, oleh ya, guys. Hukam juga dapat dilihat Tidak memotong beberapa pembicaraan pengalaman pelajar guru atau Malaysia dosen, ya. di luar negara yang kebanyakannya guru-guru memuji sikap dan adab pelajar Malaysia ketika menuntut ilmu. Walaupun perkara yang dilakukan Memuji, ini dilihat guys, kecil, tetapi ia telah memberikan kesan kepada komuniti Malaysia yang berada di luar negara. Selain itu, ia juga telah memberi gambaran yang baik kepada orang luar terhadap negara kita yang mempunyai pelbagai kaum dan agama. Itu saja dari Prolah TV. Bye-bye. Dan guys ya, bagaimana apa yang dicakap oleh Dr. asal Jordania ini memang betul-betul sangat membanggakan aku guys ya. Sebagai kita warga Asia Tenggara semestinya bangga dengan adab semacam ini guys ya. Bahwa dosen atau guru tersebut sangat-sangat kagum dengan apa yang dilakukan oleh murid-murid Malaysia ini guys ya. Dengan memperhatikan itu artinya sudah sangat-sangat menghargai usaha dari guru itu dalam menerangkan di dalam kelas. Dan tak khayal ada banyak sekali murid-murid yang sukses di Malaysia dengan cara seperti ini guys ya. Dengan cara belajar yang tekun dan memiliki adab sopan santun, sehingga bukan hanya warga lokal namun warga luar negeri guys, termasuk orang yang ada di Mesir dan juga di Arab itu sangat dibikin terkejut dengan budaya seperti ini. Adat sopan santun ini seharusnya dapat menjadi contoh dan menjadi tauladan kepada semua orang Islam ya guys, semua kaum muslimin untuk dapat direalisasikan dalam kehidupan sehari, sehingga timbul rasa harga menghargai dan juga sesama kaum muslimin dan juga non muslim yang ada di muka bumi ini guys ya. Baik, demikian tadi video dari aku, semoga anda semua terhibur dengan video ini dan aku mohon undur diri, mohon maaf atas segala kesalahan dan kekurangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.